Tetapi memang ada konsekuensinya Pemilu sekalian. Konsekuensinya adalah jika kita menyederhanakan surat suara, maka ada revisi undang-undang. Tentu ini adalah konsekuensi logis, konsekuensi politis yang harus kita terima. Nah, inilah yang kita harapkan kita bisa lakukan melalui penyederhanaan surat suara menjadi lebih minimal. Kemudian penyederhanaan formulir kita harapkan kita bisa memanfaatkan teknologi sistem informasi rekapitulasi yang akan kita persiapkan dalam Pemilu 2024 nantinya.